Tuni nisim 22 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao va ngailhahna ana nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Meiteipur CM pa Impact TV ten Manipur boina le tutua thilsoh ho thudoh anei u chun khatcha ana donbut poi. Chamna umna dia ngehna. Achesa nisim 21 May 2026 Thursday nikho a Kuki Zo Council makaina a CSO lamkai ho, Tribes lamkai ho, Chief Association, Philanthropic Group, MLA chule adang dang ho toh conciliation meeting a chun Christa jal a isopi Naga nam mite toh chamdel a ichenkhom theina diuvin ngehna thusoh ana nei uvin ahi. Ni 30 sunga KNO CWC in order anung lahdoh lou le, WKZIC le UKC in Zo ZRO le Zomi ZRO joh akibel maithei. KNO CWC a kon written invitation ana kimu dungjuiyin kipah tah le thanom tah in KNO hin Kuki nampi mabana kivaihop ding atiu hite inte tin United Kuki Council UKC Executive Committee Kimkezin akikalsongin ahi. Hinla manga mat dinga jong kilom lou helin KIM le Kuki CSO ho complain jeh maimai a KNO Home Secretary Pu Hethong Haokip Chairman hina a CWC KNO Office a WKZIC le UKC na ngah diu hije tia thupeh khauh tah thuphon hung kiseikhum jeng chu ka Pathen le ka gam le ka nam a dinga tia kipedoh WKZIC le UKC hon kidang kasa lheh jeng un ahi. Kamcheng khat seitheina phat kipe louva hunam force ana kitong hi show ground rules palkehna ahi. 2022 a KNO UPF KREF written agreement, 2025 a KNO UPF KIM hon ajui lou jeh uva UKC umdoh ahin Indian Constitution in aphal khat show group min abol jong hi ground rules violation ahitai. Legality a kichepi le dan kalana tong ho hin songkul bang ajut thei u ahi, hijongle WKZIC, UKC in vang imacha kisei lou ding ahi, van Pathen kingansei ding ahi mai e. Kuki body khat in ama jurisdiction kalval a Kuki Zo body khat chunga thunei khum kigo kiti jong hi Indian Constitution dan kal ahi. Hijeh chun Kuki nam mipin mabansa ipi issue hile WKZIC le UKC ho tilouva KIM le KNO ho kom joh a naboina jouse u ijakai nalhut ta diuvin WKZIC le UKC in mipi het dingin thuphon hung kibol in ahi. Chunga kisei banga ni 30 sung kah a hiche order hi lahdoh ahilou le WKZIC le UKC hon Kuki kidalhah a bel thei thei joh a kibel ding ahi ti jong nung le ma a ki-oimon lou dinga hetsahna jong hung kibol tha ahije. RPA te kikapto dan ahi. Hichan chu tun lha a thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.